ego Francis ndabumva. ego ntimwanyifuye ikibazo nari nababajije kubavuga yuko kubabona yuko kuja mu matora mubona neza yuko bitagenda neza bakabisanisha no gufasha guhamba demokrasi mu gihe kumbure ho kubijamwo uko biri banje guharanira yuko ibisabwa byose bihaba ico ukivuga kwi mwari mwacishura ibintu biranga demokrasi mu gihugu yaba natanga amanota nibaza yuko tudafite menshi cyane. Sinibaza yuko urugero tugiyemo ariko goba rugiye guhamba demokrasi kurusha kongera ngo twari tumeze harahize imyaka 10 canke 20. Nibaza yuko sabwe ntibisonge n'isibe birashoboka bivana n'ingene abamwe bamwe bose babibona. Iyo imvura itaguye abantu bari mwirima y'imvura itaguye hari abantu bagira bati je nzorima imvura ndayibonye, hari abandi bagira bati reka ndime nzovomera, hari abandi bavuga bati reka mpe kurima sinzi aho izogwira. Nibaza yuko izo ari vision zitandukanye z'abantu. Muri abo rero sinzi uwovuga ati ni je ndoba ndiko ndahamba uburimi canke ntabuhamba kuko mu nyuma avuga ati izuba ryaraje nararindiriye sinarimye, canke umwe ati naravomeye, canke umwe ati nari ndayirindiriye kwigwa. Abo bose urumva bivana n'amavision. Jewe abarundi ndiko ndagerageza guserukira no munsi nabumva ko igihugu cy'u Burundi atari mu gifaransa novuga c'est pas une cause perdue. Intamba nk'izose zihari ntibituma kiba igihugu ruhebwa, niko bivuga mu Kirundi. No kuvuga yuko ni igihugu cyatujyanye, ni igihugu numva neza yuko mfise urugero ngishobora kurwanira mu gihe ngihema ndi ngaha anyi, kandi ico ndacubahiriza kuko ndazi hari abarundi bari bifuza ko ngaha batari ngaha kubera imvo zitandukanye. Ndabubaha gose kandi nanje nta nicemeza yuko ivyo ndiko nakora ejo nshobora kubandanya ndabivuga kuko ibishobora gushika mu buzima bw'abantu ni byinshi. Mugabo igihe cyose ngitijwe gushobora kuba ndi ngaha ngashobora kugenza buhoro kandi ngashobora kumva ko ijambo ryanje rishika kure, nzorikoresha kugira ngo numve yuko aho gusiba mugani wa Patrick, aho kutabamwo mba mu bantu bagira bati reka nzovomera nzoteragira kandi mvomere kandi bizokunda. Naho ho bamwe ababihonyora nzobandanya mbagika ibishoboka kugira ngo ndeme ico nifuza. Sinzokirema rero ngo ni kubera ababihonyora babuze ngo nuko imvura ngo yagize ivyo byose ntibizombuza kwama mparanira ihangiro ndiko kandi ndabihamagarira ndabihamagara no gushobora gushigikirwa n'uwo muntu wese ahari haba mu Burundi canke mu mahanga agira ati kujya kuvuga ati haki muri imyaka 10 tegura amatora atanu uno mwaka, mu myaka ibiriza, mu myaka itatu izokurikira 2030, mu myaka ine izokurikira 2034. Ayo yose n'amahangiro akomeye cyane anyereka yuko ico ndiko banaharanira saka kanti bampereza ahubwo n'urugamba rukomeye ntigezwa kujamo igihe nzi ko mu Burundi aho turi harabandi bamwe bari ejo hazoba harabandi.